Hello, ripengrang, rimchaksoa angni YouTube channel-ona. Tangmancha angni bimung Ajay Sangma, aro na·simang nie Garo YouTube channel-ko. To ripengrang, da·alde anga Dudhnaio donga. Dakemang da·al anga jadi re·angenga, Meghalaya. Jadi Rongdawi Nongal. Dakemang dingtangmancha na·simangna chanchinga ia video-ko anga on·tisa video ka·eming na·simangna re·anga journey-ko upload ka·atenga. Dingtangmancha na·simang name chakchike nibo aro video-ko gital mande ong·ode na angni channel-na dingtangmancha subscribe ka·na gualnabe. Subscribe ka·bo aro bell icon-ko press ka·na gualnabe. Dingtangmancha aro comment-rangko ka·bo bro-rang. Dakeming anga da·o jadi re·angenga, da·o anga Dudhnaio donga. Dakeming na·simangna anga mesokanggen. Aro dingtangmancha angni channel-o donggipa pilak member-rangko dingtangmancha mitela, maini gimin na·simang angni video-ko nina continue angni YouTube channel-o dongengimin na·simang dingtangmancha nang·ni ka·saako angna dingtangmancha on·ani gimin dingtangmancha mitela. Aro na·simang video-rangko niangbo, dingtangmancha na·simangna mesokangna pilak. Da·ode chinga Damra Bajar sokaha, ian ong·a Damra Bajar. To ripengrang, da·alde Robibar. हेलो दोस्तों, फाइनली हम लोग अभी डायनाडुबी पहुंच गया है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा, वॉच करना मत भूलिए और लाइक करना तो कभी मत भूलना। To dingtangmancha ripengrang, na·simang sakantikon agana namnika, dingtangmancha angni YouTube channel-ko na·simang like ka·kuja ong·ode, like ka·atbo, like ka·atna tangka nangja. Dingtangmancha da·o chinga re·angenga jadi, to dingtangmancha niroaibo na·simang video-ko matchotaona. Dakeming ian Rongjeng Reserve ong·a. Dakeming Rongjeng Reserve. Aro dakeming da·al Robibar ong·ani gimin nomor pantirang rama jolgimik ro·tokenga. Dakeming gilja re·anggiparang re·angenga. Dakeming video-ko matchotana niangbo na·simang. Matchotana niangbo. फाइनली हम लोग रोंगजेंग आ गया है भाई। तो हम लोग रोंगजेंग बाजार आ गया है अभी, ये रोंगजेंग आ गया है। तो अभी हम लोग नोंगाल बाजार आ गया है। यही है नोंगाल बाजार, बहुत फेमस है। नोंगाल बाजार का भी ये हालत है, आज संडे है तो आदमी ज़्यादा नहीं है। तो यही है नोंगाल बाजार। Nalsa sokki nonga rongmuna, Simsangko batsoti, re·aina sengsoti, jadiona jokina. Da·alde re·aina dongdokona, Nalsa sokki nonga rongmuna, Simsangko batsoti, re·aina sengsoti, jadiona jokina. तो फाइनली हम लोग जाडी बाजार आ गया है। यही है जाडी बाजार। तो दोस्तों, जाडी बाजार, अभी जाडी बाजार का हालत ऐसा है क्योंकि अभी कोयला वगैरह सब कुछ बंद हो गया। तो इस तरह का दिख रहा है। संडे है, संडे के दिन बहुत बड़ा बाजार होता है यहाँ पे, शनिवार और रविवार। To ripengrang, ia inoni chinga da·ode Ichipak ong·achisa napangaha. Ia Rongdu Awi songona napangaha. Indakemang mikkangchi video record-ko mesokjanaha. Da·o chang gipino re·bajoko. Name name shot-rangko ra·e mesokna dong. Mainigimin da·o iano meeting-rang ka·emang mikkangchi chinga maiba na·sona video-rangko mesokna man·jaha. Bang·e ru·utahani gimin, indakemang video-ko chaksike niani gimin mitela, dingtangmancha next salo basikoba mesokna dong, name full video-ko. Na·simang video-ko chaksike niani gimin mitela, na·a gital mandemo subscribe ka·gija ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo. Mitela, bye bye.